Si estás tomando alguno de estos medicamentos y además coincide que tienes una tos seca persistente y no productiva y que dura durante mucho tiempo, es posible que tengas un efecto secundario que es muy común en estos medicamentos. Los síntomas pueden aparecer nada más empezar a tomar la medicación o incluso meses después de haber empezado a tomarla. ¿Y cómo podemos solucionarlo? Pues bien, la tos cesa cuando dejas de tomar el medicamento, pero ojo, no puedes dejar de tomarlo así como así. Debes de acudir al médico, informar que tienes ese efecto secundario y el médico valora la modificación del tratamiento a otro fármaco que no produzca ese efecto. Así que ya sabes, si te coinciden esas dos cosas, acude a tu médico para que él pueda valorar la posibilidad de que sea un efecto secundario.